Minister di Tourism nou adopte, se ke nou promouvwar Moris kom enn pei miltikiltirel, miltikonfesionel, enn destinasion inkliziv, kot pena okenn diskriminasion konsernan kisannla ki travay dan li. E dayer, se sa limaz ki nou prozete de Moris dan tou bann lafwar internasional. E se seki le touris vinn gete osi a Moris, ki manier, kouma mo abitie dir li, zot vinn get, kouma dir, le Nasion Zini an miniatir a Moris. E mo finn dir osi ke, etan done ke nou enn pei miltirasial, miltikiltirel, pou ena natirelman bann diverzans, bann diferans dan lekiltir, e nou bizin kapav ena enn degre de tolerans dan lafason ki nou azir ant anplwayer e anplwaye. Le reprezantan de Business Mauritius inn bien fer resortir ke osi lontan ke ena enn restriksion a la suite de, kouma dir, la nature du travail, inherent nature of the job. Kapav ena bann restriksion, kapav ena bann kondision ki mete dan le kondision de travay de bann anplwaye. E mwa osi, mo dakor ke, parski ena bann konsiderasion izienik ou saniter, e ke si le tika ki kapav tonbe, et cetera, dan lakwizinn, sa kapav poz enn risk a la sekirite alimanter, nou pena okenn problem ke an se ki konsern lakwizinn, le por de tika kapav proibe. An se ki konsern osi le por de tika dan le sal de servis, mo dakor avek Larry, me osi Biz Mauritius, ke dan le sal de servis osi, si ena le risk ke le por de tika ki poz enn risk a la sekirite alimanter, kapav ena bann kondision ki anpese. Me or sa de landrwa la, mo pa trouv okenn rezon ki fer bizin anpes le por de tika. E mwa, mo finn mem dir bann la direksion de lotel rezidans ke le fet mem ke kelkenn port enn tika, enn touris vini pou dimande, me ki sinbol sa ete, ki sa reprezante? Se enn fason de fer konet la kiltir e la relizion de nou pei. Konsidere mwa ki lotel rezidans pe fer enn afron a bann lotorite. Kouma zot kone, mo finn tir, le minister finn tir enn kominike e finn ena plizier reynion ki ti'nn fer avek la direksion pou amenn zot a la rezon. Mintnan, a ler ki mo pe koz ar zot, la direksion pe zis donn zot defans dan minister kot mwa. Parski nou ti'nn dir, nou pou pourswiv zot o kriminel sou seksion 4 de l'Employment Rights Act. Nou fini inisie bann aksion. Linformasion ti'nn drafte, finn vet par le DPP, biro DPP, e DPP finn demann aski nou pran zot defans. Zot pe donn zot defans sou warning, a ler ki mo pe koz ek zot. Mo'nn al pli lwin ki sa. Mo'nn deklar enn litiz sou seksion 64 de la Employment Relations Act. L'affaire a été référée au CCM e CCM pou konvok enn reynion avek bann parti konserne e nou pa kone ki pou le outcome de la reynion. Mwa, mo panse, si bannla kanp lor zot pozision, lerla par laswit, lafer pou bizin et refere o Employment Relations Tribunal.